Ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ning upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upaya nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ding misteryong pigunaman tamu pu ngeni, apin ding misteryo ning lungkut. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulanan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Mag-orasyun tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibinu Berbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tampukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan na mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a sisilim pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king kapasalamatan tamu ing balayan ning mayap a pastul. Antimu rin pu ing kapasalamatan da ri deng Couple for Christ, Legion of Mary 1 and 2, Catholic Women's League, Barangay Paturero, Kabambangan, Kabetikan, Duat, and Phase 2. Kapasalamatan na pung Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dali Canda, King Gaston Arsiga, Mr. and Mrs. Joseph Sarmiento, Remio Soto. Antimu rin pu karing kapasalamatan da ring Barangay Duat, Mr. and Mrs. Valenzuela, Mr. and Mrs. Oscar Dimabuyu, Miss Marian Garcia, Miss Rowena Marian and family, Mr. and Mrs. Francisco Lampa, Mr. and Mrs. Biringao Tolentino, Rosita Malang. Antimu rin pu karing Barangay Kabambangan, Jimmy Ferrer and family, Edna Galura and family, Mina Galura, Rio Galura, Christy Serios and family, Remedios Dizon and family, Lucy Padua and family, Peace Jimenez, Angelita Santiago, at kambe da ring karelang pamilya. Special intention na pung Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Romeo and Bel Banawa, at kambe da ring karelang pamilya. Para pu king birthday da ri Gina Reina Laksamana, Marieta Bitog, Bikoy Salalila. Safe travel na pung John Michael Manaloto, Diane Manaloto. Yuli no sana king alang anggang kapaynawan ing kaladua da ri Carmelita Vera ing kayang second death, Joselito Rufo. Katiana ing kayang 9 days. Antimu rin pu karing kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Christian Nathaniel, Noralita, Benigno, Constantino, Julio Senior, Juanita, Segundina, Javier, Richard, Lydia, Ronald, Darwin, Benita, Nino, William, Estela, Andres, Jomel, Domingo, Restituto, Elmo, Julio Junior, at ding sablang kaladua king purgatorio. Pasibayu pu, mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mitipun pu anting metung a pamilya, makiabe ta pung magkanta king dalit a pamuklat. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kaluguran kung kapatad, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu, ganakan tala pa mu ring kekatamung pamikasala at manyawad kapatawaran pakalulu king Apung Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang Birhen kapilanman, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan mi ing pamailas at kamatayan ning Ginu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong bansang marayu, ikong taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na inangat na ku. Gewa na kung anti ing paslu. Matilusa at makasadyang mibugnus, ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu, purian da ku kiring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan, ipagdepensa nang kakung daraptanan at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu. Gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na. Ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel. Nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan, e mu sa paintulut dugpakan aku ing kabiguan, uli ning makatuliran ka. Kakung asahan, ing saupan mu ku at iligtas, dalangin ku pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kanaku, metung a kuta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingat. O Dios ko, iligtas mu ku karing e mayap a tau, king gamat ding e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku, king mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kaku, manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ipasyag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan. Agyamang iti, e ku aintindian, manibat inyang kayanakan ku. O Dios ku, turu mu na ku at aku man, ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung dapat. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksalan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad, at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu namu keya nung ninu ing amanuan na." Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isosoke ing tinape at ing dinan ku kaniti yapin ita." At inyang asoso ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi ne ita. Uling i Judas, ya ing talaingat karing salapi na, ating minisip king pasaluan neng Jesus king kailangan da para king piesta o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na neng Judas ing tinape, agad neng meko. Bengi na kanita. Nganang Jesus kalakwan nang Judas, "Ngeni, mipaligayan ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na, mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na, mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Ana ku, ditak nang panaun ing kayabe yu ku. Panintunan yu ku, dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, e kayu makapunta king puntalan ku. Nganang kinutang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat ya i Jesus, e ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku. Oneng kaybat, makatuki ka. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka. Mekibat ya i Jesus, idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung mekatatlu, bayu ya tulauk ing tatsu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Makagising kayu pu? Opu. Halos balang Domingo pu yata, dakal kami bibinyagan karin king pisamban maragul. E ku pu balu nung kawangis keting parokya, kawangis ning karanasan nang Apung May, pero anggang ngeni pu, ala ku pang bininyagan ning lagyu na Judas. Kekayu pu, ating mikalagyung Judas? Ala. Kamwa yu pu. Mangutang, alang, ala pu. O atin nang meyaus Judas kekayu? Ala pa mu rin. Judas. Wa pin naman, meragul tamung matsura ya kabaldugan ing lagyung Judas. Judas a taksil, Judas a mapanako, Judas a mapangupit. Napun pu king Ebanghelyo, dimdam ye pu, aganaka ye, i Judas, ini kanung mal a pabanglu, pisali ya, kaybat pamie ya karing pakakalulu. Pero ing tutu, bisa yang mangupit. Kaybat naman pu king kekatang Ebanghelyo, dimdam tamu, seniban ne kanung Satanas. Seniban neng Satanas. Inya potang sinabi da pu kekatamung Judas ka, e ta pasalamat, e ta dapat magsaya, misip tang maratna, misip tamung pasibayu. At mekadakal pu kekatamu, nung kutnan da kayu, ninu mu ing meging sangkan nung bakit mete ya i Jesus? Mekadmetung pu karing pakibat tamu pu, ninu? I Judas. I Judas, anak nang Simon Iscariote. I Judas Iscariote. E wari pu, pisali ne i Jesus. Magkanu pu kasi? Magkanu pu? 30 perasung pilak. Aganaka ku pu inyang atyu ku makabebe, balang maleldong makanyan, atin pang nanu pu ita, i Judas, pasabugan de. Pero kaluguran kung kapatad, kaniting banal a misa, balikan taya pu i Judas. Nanu pang pwede tamung asabi tungkul keya, maliban ketang istung sinabi tang Judas, taksil ya, traidor ya, mapanako, mapangupit. Muna, ing lagyung Judas pu, inyang panaun a ita, metung yang sikat a lagyu. Obat sikat ya? O kasi pu, tuturing de i Judas Macabeo anting karelang bayani. Inya, ing lagyung Judas, very common ya, very usual ya, inyang panaun a ita. At kadua na nita, ing lagyung Judas pu, mangabaldugan yang God is thank. Buri nang sabian, ing Dios, sukat yang pasalamatan. Lawen yu ne pu ne, kasanting na pala kabaldugan ing lagyung Judas. Ing Dios, dapat yang pasalamatan. At kadua na pu nita, kawangis ning sinabi ning Ebanghelyo, i Judas pu yang tesorero, yang treasurer nang Jesus. Buri nang sabian, yang tatalan karing salapi, yang tatalan karing pera, at mapalyaring ya pa mu ring mag-budget. o sasali king palengki. Kawangis na pu ning ebanghelyu. Nung makanyan, kabayat na pu obligasyon, kabayat na pu obra. I Jesus pa naman ampo ding alagad na, nu kahilig mamangan. At e wari pu, nung pera ing pisasabian, e naman buskin ninu pagkatiwalan tamu. E pu wari, pera la rin, maselan la rin, ning kai kamag-anak tane, kadaya tane, e, buring sabian, ning kai kamag-anak tane, kadaya tane, e tamu pa rin agad magtiwala, uling balu ta naman, alwa ya pu ing pera. Ali pu, tama o mali? Alwa ing pera. Agyu neng makasilo ing pera, dakal a taung masisilo king pera, at dakal a taung magbayu pauli ning pera. Inya, buri nang sabian, i Judas, pagkatiwalan neng Jesus. O nung ali, e no panibala kaya ding pera, ding kwalta. At uling i Jesus, Dios ya, balu ne naman i Judas, kilala ne, balu nang i Judas, agyamang balu nang king i Judas, e ya perpektu, kawangis ding alwang alagad, pero, o ini pu ing pamialwa, pinili ne pa mu ring Jesus, agyang balu nang e ya perpektu. He was chosen to be one of the 12. Bakit? Uling, atin yang ikit kang Judas a mapalyaring keraklan kekatamu, e ta agyung akit. Obat pinili ne anting metung karing keyang 12 alagad, mapalyaring atin yang ikit a kayapan kang Judas, a itamu, e ta ikit. At nung pinili neng Jesus i Judas, parati neng kayabe, potang manaral ya, potang maglakbe ya, buri nang sabian, dakal ya ikit karing malang gewa nang Jesus. Ikit na nung makananu yang menulu, menabing demonyu, ikit na nung makananung ding bulag, menakit lang pasibayu, nung makananung ding mete, sinubli yang pasibayu, ikit na nung makananu ya kayupaya Jesus. At nung ding alwang alagad pu, pansinan yu pu, di Pedro, i Simon, ampon ding, i Simon Pedro, i Juan, i Santiago, pabugsu-bugsu la, i Judas, ali ya. At nung i Simon Pedro, potang sabian nang Jesus na panasakitan de, mate ya, mitatakutan ya, i Judas, ali ya. Bakit pu? Kasi maragul ya tiwala kang Jesus. Panwala na ing upaya at kadiosan nang Jesus. Inya pin pu sabian da pu ring alwang ekspertu, minta ya karing makatua ning balen, bang kanita pisabung na la, bang kanita pipate na la, at bang kanita akit da nung makananung i Jesus, sambutan na la ngan, at pakit nang Jesus ing upaya na karing e gana-ganang tau. Pero nanu pung milyari? Migtagumpe ya pu i Jesus? Pepakit ing upaya na? Ali na, me-disappoint ya rugu. Pepabure nang Jesus ing panasakitan de, paglatikwan de, angga na king mipaku ya king krus at mate ya. Wa, pwede tamung sabiang pigtaksilan neng Jesus. Pero malyari tamu ring sabian na i Judas, pigkatiwala ne naman i Jesus. Oneng pigkatiwala ne king aliwang paralan. Wa, pwede tang sabiang mapanako ya i Judas. Pero pagtakan yu pu, obat dening perang binye da kaya, binalik na la? E wari pu nung tutu yang mapanako, nung ing tau tutu yang mapanako, subli na la? Palage yu pu, nung ing metung a tau expert yang manako, subli ne ing penako na? Ali ne, ali ne pu, gamitan ne. Pero i Judas, binalik na la, sibli na la rening perang binye da kaya. Buri nang sabian, mekonsensya ya. Pota galang e ne man talagang mapanako. Pota galang e ne man talagang taksil. E ne man talagang mesilo king pera. Nune, mesilo ya king mali nang panlalawe kang Jesus. Pinwala ne king maling pamaniwala. Inya pin pu, kapatad, would it be fair then, nung magumpisa kanita anggang ngeni, i Judas, ausan tayang mapanako at taksel? Palage yu pu, o ba't mekalingwan ing aliwang gewa na? Ing siguradu mu, nung atin yang kapalpakan, atin ya namang gewang mayap. Pero, nanung pinili tamu? Pinili tamung pansinan itang mantsa, itang dinat ning keyang pangatau. Inya, kaluguran kung kapatad, agkatan da kayu pu, lawan tayang pasibayu i Judas. Uling i Judas, ala ne mang pamialwa kekatamu ngan. Mapalyaring i Judas, yaku, ika, o ing balang metung kekatamu. King makananung paralan, kawangis nang Judas, agyang balu ning Dios, atin tang posibilidad a pagtaksilan taya, paglokwan taya, kupitan taya, pero ing tutu, pipilinan at kaluguran na kata pa murin. At kakadwa, kawangis nang Judas, ning minsan magtiwala tamu king Apung Ginu, pero ing buri tamu yang ing Dios, yang susunud kekatamu. E wari neng minsan makanyan tamu pu, sasabian tamung ing Apung Ginu mayupaya ya, masikanan ya, pero buri tamu ing Dios, yang susunud kekatamu. Kapatad, e taya pakiapusan ing mali nang panlalawe Judas. Pengunahan ne ing Apung Ginu. Ing mipaganaka pu kekatamu, balamu mo, kaniting maleldo, sasabian na kekatamu ning Ginung Jesus. Ngana waring sasabi king balang metung kekatamu, alwa ya ku i Superman, o kaya i Captain Barbell, o kaya ninumang superhero a isipan tamu. Nune, aku, ing Ginung menasakit, mepaku king krus, mete, uli ning lugud ku kekayu. At aminan tamu na kawangis nang Judas, ning kai ating pamikatagun na agyang atin tang kapalpakan, agyang atin tang kalokwan, ing Apung Ginu, tatanggapan na kata pa murin. At neng minsan, kawangis na, wa, maniwala ta king Apung Ginu, pero ba't buri tamu ing Dios yang susunud kekatamu? Katataulian pu, patagal, palage yu pu, i Judas, miras ya king impyerno? Nanu pung palage yu? Miras ya o ali ya? Miras ya pu o ali ya? E ta balu. Opu, e ta balu. Alang makasabi. E taya pangunahan ing Apung Ginu, bukud mung ing Dios ing makibalu, ing balu tamu mu malugud ya ing Apung Ginu, malunusan ya ing Apung Ginu, nung angga nukarin ing lugud at lunus na, e tamu rin balu. Ing siguradu tamu, mete ya ban iligtas i Judas at ding balang Judas kekatamu. Amen. Karing balang kayadwanan, ing kekatamu pung ipakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal nang babaing Kristo, ban padalisayan ne ning keyang daya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan a lub at tetagan makirake king kasakitan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing maniwala at e maniwala, para karing anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan na katamu papunta king ligaya ning sarili tang pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, lumapit ka sa king kekang balayan at pakiramdaman mu ing panalangin mi. Antabayanan mu kami, saupan mu kami, bang kanita, busal ding kekaming kainan, kapalpakan, at kalokuan, panamdaman mi pa murin ing maglapo mung lugud kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mitmung pakalulu reting kekaming ain, ike sanang makirake karing banal mung kalam, tanggapan mi ing bie ipangaku ra. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyaninag na kekami ing keyang pamaylasa at pangasubling mebie. Mararaig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang ala lang kupas magsaya arapan mu. Makianib sa ing siwala mi king karelang patagumpe dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye. Iting kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misalu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino, i Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang obispo, i Apung Mai ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santu, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, manalangin ta king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace. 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 Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi, atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot paul na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramento ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdala na ke sanang dake king kekang bie, manggaman king alang angga. Amen. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing panalangin para king halalan. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sabla. Bala pung pakibat, sabian tamu, Iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan, bang makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kelang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Bala pung panalangin, pakibat tamu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi, ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika ya ing pikalub mu kekami. Metung a panagkat, ban sumuyu karing sabla, ampong dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sana ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampong kandidatu. Mamie parangal king malalagyu mu at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Ipayabut na pu ning mabilug a parokya ning kekaming parokya ing kapasalamatan mi pu, Among, kang Reverend Father Marvin Dizon. Salamat pu. Anti mu rin pu ding kekatamung mass opera ngening aldong iti. Dakal mu naman pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ikang manuknangan libutad ning kekang balayan. Amen. Amen. Ikang pasikan kekami kapamilatan ning grasya mu. Amen. Ikang sasaup kekaming lumapit keka king panalangin at magkalub tune lugud king metung at metung. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat.